na imbaga rabita amin kakabsat, iti dayto na santuan nga misan, tayong manidawdawatan ti Carardo Ricardo, Francisca Danilo, Pascualito, Maria Rosita Rosendo, Simeona Venancio Domingo, Ruth Babylin, Mario Jesse Crista. Tumakder tayo kakabsat. Hintayon pasambayan tiyapo, sarabwen tay tikan kanta tayo, isagot tay tipos puso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Lalala, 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 isagot ay tipos puso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Hintayon pasambayen ti Apo, saragwen tay tikan kanta tayo, isagot tay akyat tayo kakabsat ken pagkatao, tapno may kari tayo agdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken. Kakabsat sumurot tayo iti Apo, iti amin a puso, panunot ken nakem tayo. Agtalag tayo kadagiti grasya, bendisyon, ken parabor na nga ipapain na kada tayo. Pagyamanan tayo dagitoy ket agrag o ti puso tayo. Kasta mo ta pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
ikaw mas ikaw Kristo, mga sika, mga sika, mga sika, mga sika po, mga sika. Gloria ti Dios Ama, ti kaangatawan. Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Diyos, ti kaangatawan. Kapya kadagiti amin natatao, anaing bakti panagnagnakemda. Nailangitan nga Ama, daydayawen ka, agrupagkam ken ka, agyaman kam ken ka, kapoy iti dayag mo, anay langitan. Gloria ti Diyos Ama, ti kaangatawan. Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Diyos, ti kaangatawan. Apo Jesucristo, bugtong anak, Kordero iti Diyos, anak ti Ama, unasen ti basbason, ti dugo. Kasyan na kami, awatem to'y arararami, sikasitutuga, iti makannawan ti Diyos Ama. Kasyan na kami, enggem to'y arararami, Gloria ti Diyos Ama, ti kaangatawan. Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Diyos, ti kaangatawan. Gloria sana, Gloria Alleluia, Gloria sana, Gloria
mararag tayo. O Diyos, babaan ti grasyam, pinagbalin na kami nga anak mo, tapno agbyag kami iti sidong tiranyag ni Kristo, ilisi na kamkad iti amin ariro, ket aramidem nga agtaeng kami iti sidong tipodno, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti umuna a libro dagiti arari. Kinuna ti Apo ken ni Elias. Ikonsagrar mo ni Eliseo nga anak ni Safat at taga Abel Mehola, amang sukat ken ka a profeta. Pimanaw ni Elias ket nasarakan na ni Eliseo nga agar-arado. Adda 10 ket 2 a paris a naisangul a baka, asarsarunwen ni Eliseo, ket pagar-arado na ti maudi a paris. Inikat ni Elias ti kagayna, ket inkabil na ken ni Eliseo. Pinanawan ni Eliseo dagiti baka na, sana kinamakam ni Elias, ket kinunana ken kuana. Innak man pay agkan dagiti naganak kanyak, akas pagpakadak kadakwada, ket kalpasan na sumurotak ken ka. Ala, agsubli ka ngarud, insungbat ni Elias, saan ka alapdan? Napan ni Eliseo itiyan ti sangaparis a naisangul a baka na. Pinartina dagiti baka, sana linuto ti karneda. Inaramat na dagiti sangol akas pagsungrod. Inted na ti karne kadagiti tattao ket kinnanda. Kalpasan na, sinurot na ni Elias, ket nagserbi ken kuana, akas katulungan na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Sikalaeng o Apo ti adda kanyak. Sikalaing o Apo, ti adda kanya. Salakniban nak o Diyos, ta sika ti pagkamangak. Kunak iti Apo, sika ti Apok. Nagapuken ka, ti amin a naimbag nga adda kanyak. Sikalaing o Apo, ti adda kanya. Daydayawek ti Apo, ta idaldalan nak. Uray iti rabii, patigmaanan nak ti konsensyak. Kanayon asilalagipak iti Apo, asideg kanyak, ket awan ti pakaan-anwak. Sikalaing o Apo, ti adda kanya. Iti kasta, napnuak iti rag-u ken ragsak, ket kanayon a natalged ti riknak. Gapu ta di mo itulok a mapanak iti lubong dagiti natay, di mo met ipalubos nga agrupsa tinatulnog nga adipen mo. Sikalaing o Apo, ti adda kanya. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biag, ti kaaddam kanyak punwennak iti ragsak, ket titulong mo mangted iti agnanayon a rag-u. Sikalaing o Apo, ti adda kanya. Ti maybasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Siwawaya-waya tayon, winayawayan na tayo ni Kristo. Agtalinad kayo nga rod akas na wayawayaan at tao, ket saan kayo napatagabo. Iti biyang yo kakabsat ko, nayaban kayo nga agwayawaya. Ngimsan aday ito'y awayawaya, ti panggapan yo ang mangpagusto ti dinederep at regagayo. Agtitinulong kayo ket diga po iti ayat. Tama dagop tintero alinteg iti may sa abilin. Ayatem ti padam a tao kas iti baging. Ngem no kas kayo la kadagiti animal nga agdidinonor kay agdidinangran, agannad kayo, amangan no agiinibos kayo. Dahiti iti kayat ko asawen, payadalan kayo ti espiritu, ket diyo pagustuhan ti tarigagay ti kinatao yo. Tama ibosor ti tarigagay ti espiritu, iti tarigagay ti kinatao. May bosor met ti tarigagay ti kinatao, iti tarigagay ti espiritu. Agbinosor dagitoy, kayat naasawen, diyo maaramid ti kayat yung aramiden. No idalan na kayo ti espiritu, saan na kayo nga iturayan ti linteg. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
Maristay nga anak na, iti puso intay luktan, kadaginti balika sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto kumamit ken ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may ken ka, Wapo. Idi umasiligan ti aldaw apan nakayuli ni Jesus sa dilangit, inkadeng na amapan ijay Jerusalem. Pinauna na ti sumagmamano at tao, napanda iti may sa abaryo ijay Samaria, tapno isagana dati amin amasapsapol. Ngem dagiti tattao sadyay sa anda nga inawat ni Jesus, tanalawag amapan ijay Jerusalem. Idi makita da ito da Santiago ken Juan nga adalan kinunada, Apo, kayat mo nga awagan mi abumabati apoy sa dilangit, tapno oramen na ida. Sinango ni Jesus dagiti adalan sana binabalaw ida, kalpasan na pimanaw da anapan iti sabali abaryo. Idi magmagnada immasideg ti may sa alalaki kat kinunana, sumuro takken ka, uray sa dino ti papanam. Kinunana, adda rukib dagiti musang, ken adda umok dagiti tumatayab, ngem awan pagiddaan ken paginanaan ti anak ti tao, insong bat ni Jesus. Kinuna ti sabali alalaki, suruten nak, ngem kinuna ti lalaki, Apo innak man pa ipumpon ni amak. Kinuna ni Jesus ken kuana bay am dagiti natay amang ipumpon kadagiti minatayda. In kakit di ikasaba ti pagarian ti Dios. Adda manen sabali anag ko na ken Jesus, sumuro takken kaapo, ngem innak kadipay agpakada iti pamilyak. Kinuna ni Jesus ken kuana, ti mangrugi nga agarado atalyaw iti likodan na, saan ama ikari iti pagarian ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka, O Kristo. Naimbag rabii tayo amin Apo. Kararagan tay kanumet, dagitay kakabsat tayo, nga nakangag nga hanga na iraman din na minsan, adda kano ti imbagak nga rod nga dagiti makimisa haan nga shout out. Shout out kadagiti tagailing o may makimisa ti kunak garod madimet. Shout out dagiti mga vlog daytoy kunak. Ti imbagak din na minsan kadagiti amin nga makilala live streaming makikaysa kayo haan laeng nga agbuya haan nga agdengeg. No di makimisa takararag nga rod. Kadda nangiraman mo at kadagiti kakabsat tayo, uray da kami Apo. Adda ti Italy, adda di Greece, adda di anya na ganan Bahrain. Kung kunada dagiti kakabsat tayo nga makimimis. Ala kada kay amin Apo, makikaysa kayo, iraman da kay amin nga awan labas na. Iti daytoy nga kararag nya, daytoy nga kararag misa ta adulat tamo dagiti kakabsat tayo nga agtrabaho. Nga naman pa'y kayat damot ti mapanti simbaan, agkararag ti aldaw ti Domingo, haanda makapan, taapay, siyempre oras ti trabaho, wano adayo, wano narigat. Iso dati ay makikaykay sa kada tayo. So nga da kay amin Apo, ikararagan da kayo amin. Alaawan labas na no, sino man dagitay kakabsat tayo nga dumdumngag. Kakabsat amuyo ti suako. Well, ti suako in English tatan ako babe o katanya babe kunadan sa puyot-puyot anda nga di kuryente nga ngam ti suako kanya pipe kunadan sa dayjay ti suako kanya mi idi at dali kitay nakamoy diyan ti kalapaw anyo man amo kalapawon ni pahat. Di kalapaw ko maji taltalon wano di bantay wano di kanya. Uno ni apong ko adda ti paborito na aso ako ngem adulat ta dagiti na duma-duma ti klase ti so ako adda ti napintas nga okian nya na ganan tubtubayon ti lalakay. Ti nagbubukol DJ ayan ti maikabil kami aja ka nga sigarilyo dati dinobla nga iyanaw nya. Addan to
Nagbubukol ko ma, ada nagkasjay na, kala ko ma, nagkasano di, nagkasjay ko ma, di pag kunutan na. Kadagitay lalakay, very precious, di kanyada. Napatag kanyada, di swako. Tauri di apong may talaga, ada swako na, ada mo di tayo nalakapan nakaramid na nga kawayan, uno ko nga ada di tayo natubay, nga nanginat, ibalyo na kadakwada. Kagapo di tayo kanginat iswako, diya ka mo ano, usto, adda so ako di adda istoryada di ayan mi nga di may nga pangamaen. Di kanu so ako na, di kanu arado na. Arado anya man amo ti arado na plow. In English tractor. Di arado na kano nga pagtalon insukat na kano ti suako. Imagine niya pagkunutan lat tabako ke pagtalon di jay nangisukatan da. Di ka mo kasano ti kinagpaiso na dayta ngem ti istorya di kano arado na ada na kurso na daan na nga suako. Insukat na kano ti suako di jay nga arado. Takada kami ayan mi aka ti arado ke biag kanyami. Ore awan talon mo na dabakam. Iso ti pay pagbiagam nga rod ti arado, makipakpakyaw. Kada kami ti dagiti lalaki nasisiglat da. Sumakay da jinuang nakabaklay jay. Dayjay ti pakarigatak idi tabatitak pay laeng nagngato di jinuang midi. Iyaw awat da arado nang runano da ti landok ti panalon. Kasano ti panangitop-topak mo no umulog ka di ti pakarigatak idi ta no pagpag na malugi ka mata nagaddayon no adto may mangitulod kasi. Kas ti kanyami very nakapatpateg ti arado biag. Kanyami atatan awamatan ti agar man manumatan. Dagitay mo ila agagisan kada agisulin. Hanyo man amo ti agagis balbalyan tayo ti tapi hanyo mo amo di agagis kada agisuli. Dayjay mo lang ti awam mata kuliglig mo aming kada kwan. Kada kami dayjay ti arado kanyami nagpateg. Iso nga han nga pa nagtatalon dayjay panalon mo ibitin mo tahan nga aglati or haan nga kwa. Numot no pa nagtutudo dayjay ano daytay mo jay pa nagbabangkag ti usaram nakabdulin kanyami ti arado. Napateg kanyami iso nga no napukaw ta palikod. Nya mo ti palikod. Inya ti English na pabak nga tan no napukaw kanyami dayayan po nagdak mortal sin kanyami nga ubing no maayayam mo dayay kung mapukaw mo. Dayay palikod ko nami dayay. Kada ito'y no kitaan tayo di maibasa. Nagdakkel sakripisyo ni Eliseo. Gar-arado. Nga mahaan nga ti idea na tapno maala makapture tayo di meaning na haan nga kasla di arado tayo nga may sa tadem na nga paggulis niya haan nga kasi ti arado da ti arado daga po ta disyerto nalawa awan tambak na 12 nga pa yan na ganan 12 ko na kasla 12 nga baka nagaabay may sa di sangulda. Di goyodan di arado na nakaadado ang ipon. No mabuybuya jay hantay mabaling aramiden iti Pilipinas dayjay at ilaylaya mo pala tambakan kasano pa nang ibilbil tammata 12 nga baka kan nong nga mabalin kanya tayo. Kada tayo balibaliktad mo lati arado anyo nga mo tagibaliktad nga agibelta ta rich kids kay nga rod. Kakanya ti idea da, apa yang ada ti kani Eliseo, ti pagar-arado na. Kagitaom niya ni Elias, apan naing kabil di kagay na nga agar-arado kin ni Eliseo. Kaya di kayat na nga saon no innal, di propeta, ni impakagay na kanyamon, kayat na nga saon sumurot kan, nagasat kan, agbalin ka a propeta. Ngam ko na ni Eliseo, agure ka mampatin nagpakada, alaingkan ko na. Iko na ni Elias, napan nagpakada, imaginam niya, di pagsapol na, baka, pinartina, dayjay sangol, pinagsungrod na, dayjay kay karne ti baka, impakan na amin kadagiti tattao. Sa simurot ken ni Elias, kayat na nga saon, sinurot na nagbalinan nga mangiwaragawag, linipat na di dignidad na nga manalon, natanok niya dayjay, jay pigsa na nga agtrabaho, di gamit na agtrabaho, out, aminan. Sumurotan iti pagarianti Diyos. The same dito ibanghelyo. Inyati ko na ni Apo Isos. Sumurot ka kanyak. Aguri ka tayo nakmampaipunpun ni nagpakadakin ni nanang ko.
Agoray ka tin na di may sa kunana sumurot ka kanya ay inya di kunana di umuna sumurot aking ka ori sa din no papanam adda umok ti musang adda pagiddaan dagiti tulisan adda ti anak ti tao awan kunana. Di mo maikadwa sumurot ka kanya inak man pa ipunpon ne natay nga let the dead bury the dead. Di mo maikadwa agoray ka tin na man pa agpakada kadanan ng kintatang ko kunana. Ti agarado atalyaw kasla inablatan ti ulag di pampang na. Term tayo Ilocano di mo ano amuyo ti pampang, amuyo ti arado ti inablatan ti ulag. Hanya mo da ito da kami lang nga manalon ti makaam mo. Kano talyaw ko na haan nga nakafocus. Kasi magkanya tayo, apay nga dahito iti ibagbaga ni Apo Jesus. Kaya't na ni Apo Jesus kanya tayo, sumurot tayo keng kuana. Anya ti sumurot. Kaslakin Eliseo nga, panawan tayo biyag tayon, panawan tayo di opisina tayon, panawan tayo pagisursuruan tayon, panawan tayo tilubungan tamapan tayo kanya na haan. Haan nga literal nga translation dayjay. Anya nga ruti panangawat tayo diti kakabsat. No kaya mo sumurot ken ni Apo Jesus, no kaya mo ti sumurot ken kuana in our modern times daytoy wagas baro nga kasasaad tayo baro awagas ti panagbiag tayo kasano ti ibagbaga nang isusurot tayo ken ni Apo Jesus. Kasano ti ibagana tapno agbalin nga propeta di wagas ti panagbiag tayo. Kasano kasla agbalin tayo nga ni Eliseo nga kinagayan na tayo kaagbiag tayo mangala tayo Biblia tayo intay mangiwaragawag uno saan ing kayo mat agrosaryo di ayan ti loudspeaker di barangayan propeta da dyan haan. Anya ti ibagbaga na ditoy agpukos mapanken ni Apo Jesus. Anya ti ibagbaga na ditoy ikatem amin let the dead di ko manatay niya ko nana ipumpong ko pay ikatem amin dagiti dadduma apakarikutam ikatem dagitay mangriribok king ka tapno agbiag ka analinteg no si aasawa ka ikatem dagitay jamo ano may ka-text mga textmeten dagitay kun kontakem tapno agpukos ka agbaling ka nga napudpud no nga mangiwaragawag ti ebanghelyo. Iji pa nagkakaarro bayo, ikatem dagitay sawsawer na dasin nakit tinakem, no ammom nga marites ta kaarrobam ka haang nga makatulong king ka, hop, kat, agbiag nga, agbalin nga pagtuladan nga nalintag, iti trabaho, no marinam nga haan nga makatulong king katamang iruruman ka medyo adda, madina di aramidam iji klase ti trabaho, out. Ikatemtap no agpokus ka nga nasaya at tapno si kati pagtuladan sumurot ti lubong. Tadi mo ti tartarigagayan tayo. Uray kadagiti napili nga mangidaulo kada tayo. Ado dagitay mayat intensyon na nalintag di kayat da, nakatugaw da. Ado dagitay kayat na nga mangitarigagay nga mangibiyag tinalintag. Into no nagtugaw, no handa nga ammo di sistema nga manglamot kadakwada iso di mapukaw da. Ngam dagitay nalaing dagitay veterano nga dagitay ammudan ti pampamayandan haanda maapektaran. Kas di gamin ti biag tayo habang agdaldalyasa tayo dito'y lubong kangkanen na tayo ti madi a sistema. Habang agtrabaho tayo, agbibiyag tayo dito'y lubong, no daduma maiwawa tayo, alam maiyayayos tayo. Haantay nakapokus ay papanan tayo. Kakas ano nga ti panagbalin tayo nga propeta, kas ano ti panagbalin tayo nga ebanghelista. Anya ti ebanghelista mangiwaragawag ti ebanghelyo. Iti kang itingitan ti problema, agfocus mapankin ni Apo Jesus. Iti kang itingitan ti sulisog kin panakairuruman. Ti kararag, iti bendisyon ni Apo Jesus, ikarigatan nga haan nga paalilaw. Iti kang itingitan ti manang sulisog nga lubong nagkaro ti lubong ti sulisog natatanya dagito kwarta, sanikwa, materialism, consumerism na kwatay launa yan lamutin na tay launay ti kinagartem ti lubongan mapukawan ni Apo Diyos gapo ti focus tayo kadagiti material nga banbanagan kisayam dayjay tapno maiprioridad ni Apo Isos. Iso nga no pamilyado ka, mapangka iti pamilya. Naadamadi nga makitam nga makatulong, iso nga roday di ikatem.
Nagtrabaho ka ta da Madina no da switik nga mapas amuyo nga rod ti sistema nga rod pa nagtrabaho tatan adino gobyerno man kumpanya man adino nga trabaho no daduma ka korap da aminan sisak mo laawanan anya nga roden umawawa damet dagijay kano kaya mo ti agbalin nga propeta no kaya mo ti agbalin nga mangiwaragawag ti ebanghelyo ta deram nga haan kuma ibiyag mo nga haan kuma. Nga dama sulsulisog nga pamilya, ay kumawaran day ta nga pamilya, no kaya mo sumurot ken ni Apo Isus, ikarkarigatam nga haan, tamasayangan ka, madadael day ta a pamilya. Ikatem nga rod dagitay mangiruruman kanya tayo. Dayjay ti karit na ti agbalin nga sumurot ken ni Apo Isus tatta. Dayjay ti karit na nga agbiag, akas maiyan nurot iti pagayatan na. Kala ko matata, adda tayo, agararag tayo, nasanton amisa. Da kayo man nga adda tikin dagiti kakabsat nga adda iti adayo. Ado ti karit na ah. Wen makimismisa ka. Damor nga iyasideg mo kini Apo Isus jibiyag mo, umadumat dagiti mangriribok. Agdubdubling agtrab-trabaho ti demonyo. No kaya yung ornosan tabiyag mo kaya mo nga pasanton agdubling agtrabaho ti demonyo tapno guyuden na ka dadaeulen na ka inya ti usaren na sanikwa dayaw gartem panangi pangato ti bagbagi nakaado ti usaren na tapno dadaeulen na ka kano dadduma no haantayo nga nakapokus no haantayo nga nakakaput ken ni Apo Hesus no dadduma kasla di agtalya-talyaw nga kunana no haantayo nga nakadiretso jay direksyon tayo kini Apo Isu jay. Haan nga makadanon nga nasaya at iya papanan na. Kada itibiyag tayo kakabsat, dalyasat daytoy. Itibiyag tayo haan nga nalpasen, simmanto katatangal daw ka nalpasen haan. Di panagsanto, aging ganat tong palbiyag. Uray kas anya ti aramidam, anya ti pampamayam, uray no kunam nga agkararag ka ti uray, addan tulat ta umay nga problema, addan tulat ta panubok nga umay. Katikarit na sumurot nga diretso ken ni Apo Hesus. Ited di bagiken panunot ken ni Apo Hesus. Mangrugi kadagiti babasit abanag, haan nga dadakkel laglagi penyo. Kadagiti babasit nga banbanag, dayjay ti makitam no sumursurot ken ni Apo Hesus, anes ka mo laeng, adda mo la pamakawan ka na dalos mo laeng, no dagitay adda gura pa nga naibati, baka iso pa la manglamlamot king ka, no adda pa la pride nga nabati, baka iso mo manglamlamot king ka, ti sumurot ken ni Apo Hesus kahanda nga agkakadwa, isungor nga ikatem dagitoy tapno sumurot nakapokus kanya na. Kas anong imagine nga karkarigatak ti sumurot king kuana. Ada sumursurot nga pride, talyawo manan aywen, mapukaw. Mayaw awang ka. Ala kakabsat awis na. Baka met no impakagay ni Apo Hesus met kanya tayo deta kagay ti kinapropeta. Baka ikaten tayo met. Ni Eliseo nagmayat. Idi na ipakagayan agore ka. Nagpakadan. Uray di dignidad na nga mannalunen nga sanikwanan inted na aminan nakapokus iti panangiwaragawag ti ebanghelyon. Han nga ibaga nga dakes dagitoy, kasapulan tayo dagitoy, ngam no iso ti priority tayo, mapukaw tayo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga apo ani Kristo bugbog tong anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay iti amin na tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypay sa Dios sa nagtao diti napaypay sa Dios nayanak san anaparswa Diyos sa kasmetlaeng ti Ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin gadda. Gapo kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalatan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti Panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. nagungar ti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat.
imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen na si Didayag, Tapno ukomen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipadoyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama at ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw ti managayat nga Ama, kariten na tayo ni Apo Isos nga agbalin nga adalan na, adtoy tay nga rod nga umararaw ken kuana. Dawaten tayo tatulungan na tayo amang ragpat, ti kasasaad tayo nga adalan, ken may sa ti turungen ti imatang tayo. Iti ebanghelyo na ken dagiti pannursuro ni Apo Hesus, kunatay nga rod apagdawat, Apo ipakitam ti dalan mo kada kami. Apo ipakitam ti dalan mo kada kami. Idawdawatan tayo ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, takanayon asuruten dati dalan ni Jesus, akas maysa na imbag a pastor, ken mapudnuan dati kasasaad da kas adalan. Kumararag tayo. Apo ipakitam ti dalan mo kada kami. Idawdawatan tayo dagiti pangulo, dagiti naduma-duma nasyon, tapno aramaten da pagimbagan ti amin, dagiti naipakumit kadakwada at oray. Kumararag tayo. Apo pakitam ti dalan mo kada kami. Idawdawatan tayo dagiti agnayangay nga agpadi. Tapno ti Diyos akanayon ti mangtarabay, ken mangidalan kadakwada, nga agturong iti nakaayabanda. Kumararag tayo. Apo pakitam ti dalan mo kada kami. Idawdawatan tayo daytoy agimong, tapno agbalin tayo a modelo tinaimbag nga aramid, ket makapudno tayo kadagiti anong tayo, kas adalan ni Jesus a Kristo nga apo tayo. Kumararag tayo. Apo ipakitam ti dalan mo kada kami. Idawdawatan tayo dagiti pamilya tayo, kakabagyan ken kaaruba tayo, tapno ragsak, talnaken panagayat ti adda kanayon iti sidong tayo, ket may pakitayo nga dalan na tayo ni Apo Jesus a Kristo. Kumararag tayo. Apo ipakitam ti dalan mo kada kami. Agulimat tayo, tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo ipakitam ti dalan mo kada kami. Ama dawaten mi adinggem ken patgam dagitoy nga araraw mi. Pagbalinan na kam anapudno nga adalan ti anak mo, iso makipagbiag ken makipagari ken ka ken ti Espiritu Santo, may sa Dios nga awan ti inggana. Amen. Sapay kumatamay kari amay daton tirabaw ti altar na daytoy tinapay nga isagot mi ken ka awan ti dayaw na awan ti libno
ipadaya, apag daydayaw mi ken ka. Di Diyos sa pumay kuma, tuidaton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga raket ang balinadara, amang teti kapya bangar ken liwliwa, di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga, no agtalek kam tugen ka. Di Diyos sa pumay kuma, tuidaton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagiti daton kadagita imam, Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos ipaay mo tagrasyam babaan dagiti sakramento, aramidam kadi tababaan tinasantuan nga Eukaristya, mapudnuan mi ti agserbikan ka gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kasta kumamit. itag-ayo dagita puspuso yo. Andadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon na Diyos, tabigbigan mi apakaitanukan tagloriam asika a Diyos adi matay, saranayam ti tao ana ikari amatay, ta idinarip kanen ti langit iti managbasol a tao, impaay mo ti panangisalakan mo, babaen tinasantuan a kinatao ni Apo mi a Heso Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, isuda nga agraragsak nga agnanayon itasaklang mo, ket dawaten mi nga ipalubos mo kuma, nga itimpuyog mi met tinapakurang atimak mi kat konami adi agsarday. Santo, Santo, iti Apo, Diyos dagiti amin na paswa, ilangit ken daganap nuda, ipakaidayawan. Usana iti kangatwan, mangaidayaw ti umay, itinagan ti Apo, usana iti kangatwan. Pudno na Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubuayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo tay Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana,
Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik iso may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, ina kami salakan. si kanan nubo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan. Ket parayrayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada amang itantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hinday umararaw iti ama ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Umangi sa dilangit, madaydayaw, tinagan mo. Nung tegma di pagaryan, matungpal kuma tinaken mo. Dito'y daga akas sa dilangit. Item kadadam ti aldaw dito'y ikanen mi ti patinayong nga aldaw pagkawanen dagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawang mi kadagiti men nakabasol kada kami.
dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat, ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay na Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kindayaw, ti agnanayon idinto agsarday. O Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumami. Iti napakumbaba puso ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti mas basol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti mas basol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti mas basol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ti may salay na sa mapaimbagton ti karang. Umay kumani kamang, O Diyos ko, amin amin parikot ko, ta si kalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong, tinumo. Umay kumani kamang, O Diyos ko, narasi unay abiyag ko, ta si kalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong, tinumo. Agpasagak ngarot ken ka, tawan sa bangi pimananam nama, arakupen at ngarot tala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen na ngarot tala, sakbay nga inak maiwawa. Umay kumani kamang, O Diyos ko, nalukoy unay abiyag ko, ta si kalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong, tinumo. Agpasagak ngarot ken ka, tawan
sabali pimananaw naman. Arakupen na ngarutala, sakbay nga ina nga iwawa. Kumararag tayo. Ipaay mo kad apo taday tinasanto na sakripisyo nga indaton mi, ken ti komunyon nga inawat mi, iranod na kami iti biyag mo ana Diyosan. Iti kastakan kanayon ama ikallay sakam ken ka, iti nalagda a panagayat, ket pataudan mi, dagiti di madadael abunga ama ipaay iti langit. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Magiyaman tayo ti Diyos. Agyaman tay ken nagragsak tay, ti amin na paraurna. Biag na ketinten na, dara ken amin na, sapay kumata intay, amin nagkay kaysa ti sidong na. Amang ibunan na gitinagan na.